Tere hommikust, kallid kuulajad, teie ees fännisektor jälle oma tavapärase koosseisuga. Tervitame teid sellel ilusal meistrite liiga päeval. Mina olen Matis ja minuga täna ikka Kermo. Tere, tere Matis. Ja. Champions League on ukse ees ja rääkida joigu palju. Ja, aga lähemegi siis asja juurde, et meil siin ikkagi nädalavahetusel toimus nii väga palju märgilisi asju ja kõigepealt lähemegi siis Hispaania juurde. Et ärme siin ümber pudru keeruta. Real Madrid tegi Gironas salati. No hävituste. See totaal hävituste. Vini Junior mängis nagu jumal. Mängis nii nagu võiks võita isegi Ballon d'Ori. Rääkis seda ka ju Carlo Ancelotti pärast mängu pressikonverentsil, et tema jaoks Vini Junior on praegu maailma parim jalgpallur ja tema järgib kohe Jude Bellingham, kus me saame sellega nõus olla. No, pigemist mitte, et peavad väga need valged prillid sul peas olema, aga jah, Junior ja Bellingham ikkagi panid korraliku partii kokku. Jah, aga seal tuligi välja selle nii jälle Girona mängustiili, et nõrgad kohad, kus on siukse kvaliteediga tiim vastas, nagu Real Madrid, siis no, karistatakse ära nagu tegelikult. Ja väga kehva mängu tegi ka see Young Auto paremal. Kogu aeg minu mõelest nagu kaotas palli, tegi siukseid kaheldavad otsuseid. Ja et on väga, väga ründav wingback ja oli kohe näha, et on ikka selgelt väga ebamugavast soonis seal Reali vastu, et ikkagi seal nii kaotas kui palli andis ole sööte ja ta oli ikkagi oma mugavust on täiesti väljas, et Vinicius ikkagi selgelt seal ikkagi asutas tema tsooni ära ja eks ta lõpus seal läks lootas ka noorte jalgautat, kuigi Vinicius ja ka päris noor on, aga seal duellis selgelt Vini peale ei, aga no, kui vaatame üldse Reali koosseisu, mis seal oli, siis kaitseliin. Kes kaitses on Carvajal ja Tchouameni. Real Madridi kes kaitses on Tchouameni ja Carvajal. See on päris huvitav, et vaatame kaugel niimoodi välja lähed, et sinne Rüdiger ka ju nüüd vigastatud on. Ja kui me nüüd siin Champions League täna tulemas on Repo, Leipzig, Madridi Real, siis kas see kes kaitsebahar jätkab Carvajal ja Tchouameni näol? Jah, kui sõrres, see on täiesti huvitav, et kas äkki saab mõni oma noor võimaluse. Kas sina mäletad, kes oli viimane oma noor, kes sai kaitsefaasis Real Madridis võimaluse? Kas äkki oli Miguel, kes praegu Gironas mängib? Kas ta sai päriselt võimaluse? No, võimalust päris saanud. Sama mõtleme nüüd Akraf Hakimi. Tema ka päris oma võimalust ei saanud. Aga ongi ju tegelikult Nacho. Jah, Nacho. Kes pole klubis kordagi laenul käinud, sest ega Carvajal toodi ka tagasi peale laenuperioodi Leverkuseni Bayernis. Või noh, osteti tagasi nüüd. Et selles suhtes, et ongi ju ainult Nacho. Ja Nacho on ikkagi väga, no, väga lojaalne olnud Madridi Realile, et peast on tegelikult ju selgelt olnud rotatsiooni mängumees, et seal on olnud Ramos, PP, Varanid, kõik on ees olnud seal. Et, ja ta on ootanud oma võimalus ära, ta on selle saanud, ta on Reali kapten ja ta on väga tuli, aga nüüd siin on teda ka vigastus vaevamas ja Realil ongi keskkaitse paar praegult parem kaitse ja alumine kaitse poolik. Ja saaks ka paremini. Aga eks see näitab ka seda nii-öelda vigastuse tonti, mis seal käib, et no, muidu on ikkagi, no, sul on Rüdigerid ja Militaod ja Labad, ja. Et eks lihtsalt see on paratamatus, mis seal nagu hetkel toimub. Ja tundub, et nad ongi selle peale kas sa saadki seda nagu planeerida, et sul on nagu mingi kolm põhi keskaitset vigastatud? Ei, muidugi saa, aga siis ju oleks võinud Ancelotti selgelt ju kuskilt selle ühe keskaitse juurde võtta jaanuari kuus, et et aga juhu Real vist... Aga miks 4-0 ju? Tabeli teise üle? Võib öelda, et noh, kas keegi nüüd usub, et Girona ikka võtab selle La Liga ära? Kindlasti võib-olla mõni loodav, aga pigem tundub, et Real selle ukse neile kinni pani ja no, tundub, et Real lähebki selle lihtsa teepidi, et Champions Leagueis nad vaatavad, kuidas läheb, lähevad nii kaugele, kui jõuavad, kuna neil on selline tiim, nagu neil on praegult. Et... No, aga, ega ka Real ei väljunud ilma kaduda, et Bellingham väidetavad siis ikkagi kuni korduskohtumiseni väljas. Ja et 2-3 nädalat see planeeritav aeg on, kui seal Bellingham nüüd üppeliigesega probleem oli, see oli veri teha ka, et ta ju sai vigastada, ta mängis edasi, ta lõi veel värava, oma teise värava ja siis ta alles vaatati välja, et no, et me suhtes saama tõesti edasi mängida, et kui väga vajalaks, eks ta saaks mängida küll, aga ma arvan, see ongi praegu, et kuna liigas on hea seis, Champions League esimese mängu Real mängib võõrsel, siis nad saavadki natukene nii-öelda kokku tõmata, et aset Bellinghamil täiesti terveks saada siis.
Ja ega siin selles suhtes ei tasu sellest mängust teha selliseid väga hulle järeldusi ka, et Hirolal oli ka nagu päris mitu mängijat puudu. Ja see ka kindlasti mõjutas, ja noh, peatreener vaatas üldse boksis seda mängu ja et ei tasunud nagu arvata, et nüüd Hirola nüüd ainult kaotus hakkabki saama. Mis võib ka juhtuda, sest on üle ootus hästi mänginud, et elame näeme. Ja lisaks ju Saaviaga tehti ju ka veel diil ära City poolt seal, et Artem Dubõk täiesti nähtamatu oli ju tegelikult. Kus üles peale seda 1-0 väravad korraks seal tekis seal võimalus, kas ma lühiks tagasi, aga ei läinud piisavalt kiiresti löögile ja nii ta läks. Ja mis veel eriti huvitav oli see, et Ancelotti ju rääkis ka, et ühis Carvalhalt, et mis poolel sa tahad seal keskaitses mängida, et tal on üks kõik ja Carvalhal mängis vasakus keskaitses, mis on eriti huvitav. Mis on parem välne, ta pole kunagi keskaitses mänginud nüüd siin viimast kaks mängu ja pani veel vasakaitses ka kaptenine seal, et no see on spordimees pole midagi olnud. Ja, aga toimus ka üks väga huvitav mäng, kus löödi 6 väravat ja mängi 3-3 viiki. Tagasi oli siis Barcelona, kelle siis väravas alustas Marc-André ter Stegen ja võib öelda, et tagasi tulek ei olnud päris selline, mida oodati. Ja, et kommenteerim selle mängu ja alguses see, no kõigil kindlasti Barcelonidel oli väga hea meel, et ter Stegen on tagasi ja esimesed palju tundus ka ikkagi päris kinnad, aga siis järsku mees ikkagi näitas välja, et ikkagi kergelt roostas, et pole ammu mänginud viimati novembri kuus, et täiesti arusada ka, et oli see ala selle probleem oli ja lõikusel käis, aga päris ebakindel oli ter Stegen ikkagi, et aga no ma sain aru, miks tal mängu aega juba anti, et siin Champions League mängud on kohe tulemas, et siin oli kohe vaja mees välja püüsata. Ja mida kauga mulle Barcelona Champions League'is edeneb, seda siis suuremad on ka need eurod, mis klubile laekuvad, et see ei ole nagu neile praeguselt küll eriti oluline. Aga kas Barcelona väärdis enamat? Mulle tundus küll, et nad oleks võibolla võinud selle võita, et aga kaitses oli asjad ikkagi väga käest ära, et kui ees see Lamine Yamal ikkagi lihtsalt tuletab meelde, et on 16-aastane, tuleb 2 äravat, teine oli ikkagi väga ilus lööks ja näite posti, et ma ei tea, Yamal on ikkagi, no see on talent, see on ebareaalne talent, mille on Barca endale leidunud, et ma loodan, et läheb paremini kui Ansu Fatiga läks. Aga kaitses ikkagi kärises korralikult seal, et ma isegi ei tea, kuidas seal neil pea nii laiali on. Kas peatreener vastutab või on see mängijate probleem? Aga minu meelest see nagu, juuda peab olema ühine tegelikult, aga lihtsalt seal on see, et Araujo ju vastus ka ikkagi välja mitmel korral, et ei ole üks A5 süüdi, kui kaitse teevad individuaalsed eksimusi, et see on oma mängijate praak, aga siis ju saab öelda, et kas A5 saab panna teised mehed väljakule, aga ei ole neid kaaga panna, et seal ju keskaitse 17 aasta nagu Varsi praegu mängima, sa Araujo oli üldse pingi peal. Et seal ikkagi seis natukene crazy on ja mul on veidi kahjuna. Ja mul on isegi tundub ka, et seest nagu ikkagi see klubi käärib, et kui sul ikkagi Araujo pingil on ja kuidagi jääb mulle see olukord lihtsalt igalt poolt nagu hapu. Et see nüüd üldine klubi rahaline lootusetus on jõudnud ka täielikult meeskonnani kohale nagu. Ja et nad on küll üritanud selle välja näha, et kõik on hästi tegelikult kemistri ja kõik on paigas nii trennides kui igal pool, aga midagi peab see valesti olema, sest muidu see, kas seisumid ei oleks ja kas on palgad maksmata, ma ei oska öelda, aga midagi kuskil on vaasti, et ma tõesti ei tea, et tundub, et 16 aastas Lamine Yamalile vist jätkuvalt palka makstakse teised, ma ei tea, oma palka veel täiesti välja teinud. Siis valesti arvud, tema mängib veel kõrgema palga nimele, vaata Lewandowski teab, et ta ei saa enam kõrgema palga peale minna kuskile. Ma hal saab aru, et siin paar head lüket ja tood pööli on ukse taga kohvriga koputab. Hello, I'm your American uncle now. Võibolla tõesti. Et aga ka neid on igastus kriis, et seal nägime päris korraliku pinki, kes seal tribüünil seda mängu jälgimas oli, et ka seal on need probleemid nagu reaalil, aga lihtsalt ma vaatan seda nimekirja, ma võiks nii palju paremini mängida, aga see, kuidas mängis Granada ja see ingestatud ja see, kuidas see vasak kaitses ma vassa, kes on just võistkonnaga liitnud, see oli ka ikkagi üüber ja seal sai päris hästi hakkama, et Granada nägis otsi ja nad on tabeli eel viimased alles, et nagu oli ka Madridi Reali ja Almeria mäng, liiga viimane esimene ja milline kohtumine jälle oli, et Hispaanias ikkagi me liigume ikkagi sinna Inglismaa kõrviga suunas, et on ka väga võrdne kogu aeg see kohtumine, lihtsalt see rahaline seisamist Hispaan. Ja ütleme, vastandikud liigutakse selle võrdsuse suunas, et kui Inglismaale saavad nõrgemad aina tugevamaks, siis Hispaanias tugevamad jäävad nõrgemaks. Võib ka nii olla. Ja siis saavutataksegi siis selline kõva tase. Aga minu mõttes kõige märgilisem kohtumine toimus siis ikkagi Andaluusias,
kus see Villa siis sai hingestatud võitluse tulemusel siis kätte võidu ja noh, seda võitu vajas see Villa rohkem kui loodusõhku, et see ikka pani üks kerge puhvri sinna väljalangemissooni vahele, aitas neid kõrgema tõsta. Teine võit järjest see hooaeg. See Villa on üldse 5 võitu kokku saanud ja meil on 24 vooru mängitud. Väga, väga hull, et see hingestatus ja see kuidas nad tulisid, mängisid, seda oli näha, et esimene poolaeg oli kohe näha, et Atletico oli liiga pehmelt väljakule tulnud ja oli vastu pidi. Simeone tiim tuleb liiga pehmelt, kes keegi seda varem nagu kuulnud. Ma mõtlen ise ka, et see nagu pole kisugust asja näinud, et see Villa tuligi sinna mängu võitma. Kui ma võtan see, mis nädala alguses oli, see Villa Rayo Vallecano täiesti öö ja päev mängis. Villa peksis ainult pikka, peksis ette selle palli ja lõi lõpuks ära, võtsid selle oma edu ära. Seekord mängiti maas madalalt, tehti seal üli hästi, kõik kaitsolukord ka sinna kogu aeg mindi sisse. Seal Ramos tegi ka ikkagi, ma ei tea, no see oli 30-aastane Sergio Ramos, kes seal eile mängis, et see oli ka ikkagi päris kõva, mida see mees seal tegutses seal eile nii Morata kui ka seal Depay vastu, et mees etes, kes on ikkagi Hispaania kuningas ja Matador seal. Ja minu üks eile, kus oli see silma, Oliver Torres, et ta minu mõelest tegi eile täiesti üks hea mängu või ma ei ole nüüd see Villa mängi nii põhjalikult vaadanud, aga esimest korda ta nagu jättis nagu mulje, et ta tahab seda nagu nüüd palli saada, selle palliga teha. Et varasemalt on nagu minu sellest pallist nagu kuidagi sellele antud või nagu jah, kiiret avanenud. Nüüd ta nagu võttis, tahtis teha ja seda oli ikka näha. Et minu mõelest pidevalt oli Atletico hädas siis nende see Villa kontratega. Ja et seal no, kõik mängijad tuleb isele tõsta. Alates Marcos Acuñast, Lucas Ocampos, kes ka seal vasakul ära ikkagi kaks argentiinast ikkagi väga südika partii tegid ja lõpuks see oma kasvand ikka Isaac Romero selle palli veel sinna võrku ära lõi. Et see oli nii äge mäng, et tõesti mul oli väga hea meel, et see Villa selle kohtumise võitis. Aga mida see tähendab Atletico Madridi jaoks? Nemad on ju tabelis neljandal kohal. Nad jäävad juba siin Gironast maha 8 punkti või 10 punkti. Ja tagat on siis tulemas Atletico klub, et selles suhtes ja seal ka kerge pole, et nüüd ju Morata läks katki, on ka sükki 20 päeva väljas, Interi vastu meesit oli ka mäng ees, et see annab siks väga mõnuse sousti kokku, et see on paar vigastust, liigas pead võitlema meesit oli ka koha eest, samas on veel meesit liiga, et ma arvan, et noh, see on põnevuse jooks on see maru hea kompott, sellepärast, et noh, iga järjekorda kaotus, olgu see Etafele, olgu see Seltade Vigole, siis nagu, no see võib selle nagu podisema panna väga kergelt. No jah, et siin eemedalad said ju viimase minutil Real Madridi vastu viigi kätte ja Oriente Verona oli siis nüüd. Et ma ei tea, kas nad olid ikka jätkuvalt seal orbitel, aga tõesti väga kehva mäng Atletico Valved, kuigi seal paar korda väga kenasti kombineeriti ju, aga lihtsalt ei löödud ära ja hea mängu tegi, väga hea mängu tegi siia polegi midagi öelda, et siin et see Morata katki, no ma ei tea, kas see on väga, väga suur lõik, et sul on olemas veel Depay, Angel Correa, et aga jah, kindlasti mingi puslik. Aga on teised tüpaasiga ründajad, vaata, et see ma arvan... Jah, et kui sul on jääb lühike pikk nii-öelda koos selle Griezmanni Morata näol, et tõesti, et see paneb vastate kaitset natuke ebamugusse olukorda. Jah, aga vahepeal, et kõige kurvem sündmus, ma ei mäletagi, kas me sellest eelmine nädal rääkisime. Ja vist rääkisime küll, aga Isco sai vigastada. Ja vaatamata sellele Betis nagu võitis võidu ära. 2-0 jätkavad selle tabeli siis noh, üleosas nii-öelda meesiteriga kohtade lähimate jälitajatena, aga nagu ja kuidas see mõjutab see Villa, vabandust, ja mitte see Villa, vaid siis Peti meeskonda, et seda veel nagu väga täpselt ei oska oletada ja jutud käivad ka, et siis nagu suvisest turniirist Isco on ka väljas ja sellest on kõige rohkem kahju, sest noh, Isco on maagiline mängija. No see kohtumine, kui toimus siis Isco seal läks seal palli pääsma ja tõmbas tagariie lihas ära vist. Ja viskus sinna otsajoonel pikali oli ikkagi väga vahasti, oli kohe aru saada, et on vaha ja Isco nendes kiirelt vahetuse märkiga. Siis lõpuks mõisleks istuma, tehti vahetuse ära, siis juhand keegi on arvata, et midagi nüüd nii hull on. Aga siis ühel hetkel kaamera hakkas Iscot rohkem ja rohkem näitama ja mehel pisarad silmas nutab seal arstid talle ümber. Et seda oli väga valus vaadata ja see tõesti on suur löök Hispaania koondisele ja eriti muidugi Real Betisile. Et Isco on sel ajal Hispaania kõrgliga üks parimaid mängid igal juhul, aga
nüüd selline maaga jooks pead otsa on saanud, kas pooleks aastaks, aga me keegi ei tea selle asja. Jah, kurb. Ma arvan, kui Bellinghami ei oleks, siis tegelikult räägitakse selle hoia parimast mängist nagu Isko oleks kindlalt, aga kuna Bellingham on tegemas hämmastavat hooaega, siis see jutt nagu käib nagu tema kohta. No jah, eks te Bellinghami numbrid on peaaegu sinna, mida inimesed on loodanud, siis kunagi Ronaldo ja Messi olid igapäevaselt, et sinna see Bellingham liikumas on, et lõi oma ju 20 värava nüüd selle ära kokkutsut. Et ja Iskot päris Bellinghami võrreld võrrelda ei saa, aga see, mida Isko on oma vanuse kohta reind, on ikkagi väga võimas ja ikkagi peame tuletama meelde, et Isko ikkagi mõned aastat ja jalgpalli korralikult ei saanud mängida. Jah, kahjuks. Aga lõpetame siit Hispaaniaga, lähme ära siis Bundesliga juurde. Bundesliga liiga, mille pärast mina tegin endale see Tanta kasutaja, et saaks siis vaadata mänge. No, võib vist öelda tegelikult, et nädalavahetus kõige suurem mäng ikkagi. Õigustas see ost siis? Tead, no... Ja, ma arvan, et iga Bayern Müncheni kaotus on vähemalt 6 eurot väärt. iga tahes, et see, mis seal toimus, see... No ma arvan, kõigi jalgpalli fännide väärt, et siis Müncheni Bayerni omadel ikkagi oli ikkagi pidupäev. Et see, mida Xabi Alonso Leverkusen tegi ja ma rääksin oma algul, see Bayern on ebastabiilne ja siit ei tule ja siit ei tulegi. No mina hakkasin seda Bayerni ebastabiilsuse ja nii-öelda... asja uskuma siis, kui ma nägin, et Erik Tajer sainis endaga. Mm-hmm. Et siis ma hakkasin uskuma, et see tiim ei pruugigi võita. Aga ma rääksin seda septembrikuus juba. Tõsi. Aga mina vaidan siia maan, et suurim favorit on ikkagi Bayern. Ei. Et tuleb Tuchelile kikki anda. Jaa. Ja siis panna jälle mingi abitreeneri kooja lõpuni, küll siis see tiitel ära tuleb. No me nägime ka, Julian Nagelsmann ka ju seda mängu seal vaatas ja ikkagi korralikult seal sai itsitada, et on Bayernis paastase seis. Aga kas Xabi Alonso mängis Tuchelit taktikaliselt üle või Tuchel tegi lihtsalt taktikaliselt valed vahetused? Et alustas selle pööliga see vasak kaitses, et umbes Frimpongi kiirus selle elimineerida. Frimpong ei alustanudki. Et see oli, ma arvan, ka vist suur valus löök ja nüüd pandi sinna Josip Stanicis. Ja see mees ka lõib ära veel, et seal järjest tal on võtta, Alonso on neid mehi ja kui me võtame, kes lõid väravad. Kõik äärekaitsed. Frimpong, Grimaldo ja Stanicic. Et mis värk sellega on, et kas jalgpall ongi nüüd wingbackid ainult, siis et nemad on. No kui sa nii mängid, siis jah. Et Eesti on samamoodi, meie ringkord värgid ju ka seal samad rollid, et anna aga minna äverdi, aga no kuule, see klass, mis seal Leverkuseni on ja Xabi Alonso kasutada, see on nii äge ja see on võimalt. Jah, ma ei teagi, see Bayernin nagu, mõtlen nagu, see on isutu jah, see mäng, et see lõtab, minu vist sükki tunne tõesti, et ainuke asi, mis seda päästab, on Tuchelis äk nagu. Ma mõtlesin, et mul üks sõber kõttes mulle, siis ma mõtlesin, et ma pean seal kindlasti ära mainima, kas see on Harry Kane'i needus? Mees pole ühtegi karikat võitnud. Mees tuleb Bayernisse, ei võida superkarikat, karikasarjast väljas ja liiga hakkab ka minema. Et siin olid ju need jutud üleval, et kumma needus enne murdub, kas paneb koma edasi oma karikatega või siis ärik keemid oma esimese karika. Bayernil tulebki hetke sisuga null karikat, kuigi Rock Champions League jätkult sees, nii et ta nüüd seda ka muidugi unusta, aga läheb raskeks asi seal. Ja huvitav oli ka see Xabi Alonso poolt, et sa ei alustanud nagu puhtas ükse ründajaga seal tipus, et alustasid selle aad liiga, kes oli niisugune nagu vale üheks, kes vajus alla poole. Ja siis ongi lõpuks sul on selle Upamecano, Tajer, Kim ja siis nagu keda nad markeerima peaks. Kedagi pole, et käivad siis tõk keskväljal. Ja Ivan pani sinna tribüüni ühte sinna gruppi pani üles väga, väga huvitava siis selle statistika, kus oli siis palju neid välismaaleid igast sööte on ja kui kiiret neid sööte tehaks ette poole, et Bayer Leverkusen oli seal täiesti tipus ja vaatas seda mängu siis ja nii oligi, et surreaalselt ikkagi Bayer, nad jõudnud siin isegi vahele saada, et sa oleksid mehele keha panema, mees oli selle palju pammu ära söötnud, et kohutavalt väga mäng oli. Ja, aga jällegi, ärme unusta, jalgpallis võib kõike juhtuda. Et seda peab meeles pidama. Ja oleks Grimaldo tasuta Leverkusenisse. Tasuta. Mul on selline tunne, et ükskõik kui Xabi Alonso peaks
tuleval hooajal minema, siis Grimaldo läheb kaasa. Et talle see mees väga siis sobib ja no see Frimpong väravaks see valigi Bayerni lootusetu seis ja siis see Frimpong pani ka keskkalli alt, aga lihtsalt see Grimaldo on meeletu saak Leverkusenile ja Alonso ma arvan hispaanlasele tahab ta ikkagi igal poole kaasvata, kui ta läheb. Ei no jääks, siin tuleb küsimus, et kuhu Alonso läheb, mis mängijatel seal ees on, noh näiteks kui Xabi Alonso läheb Liverpooli, kas seal on mõte, et Andy Robertson asemel sinna Grimaldo tuua? Ikka. Igal juhul. Kas ta mängib sama süsteemi, mis ta mängib Leverkusenis või ta muudab süsteemi? Ma arvan, et kui Xabi Alonso läheb, siis ta läheb oma selle sama süsteemiga, mida ta praegu Leverkusenis arvastab. Et see mehel nii hästi käpas, kui tegid, küll ta leiab omale need wingbackid. Trent Alexander-Arnold saab kamaran väga hästi, see oli võibolla hakkama mitte. Aga Robertson saaks ka tegelikult. Jah, ta on ka ideaalne mees. Jah. Seda sellest, et kas sul on vaja siis nagu Grimaldot sinna? Ja see läheb juba selle klubi juhtimise ressursse taha, nii et... No jah, kõik oleneb, kuhu Alonso läheb, et kui ta läheb Bayernisse, Bayern juba Alfonso maha, tuleb Grimaldo, miks mitte, aga... No... Aga seal on juba Rafael Guerrero, kes ei minu aeg Dortmundis sinna läks. No see, kas Alonso on see, mis soovib, seda me ka ei tea. Aga ei, no see... Põnev! No ma arvan, et Alonso ikkagi läheb Bayernisse, aga no seal kõhtib ka see lause, et kui sa suuda neid võita, siis ostanad ära. Et no vaata, kas võetakse Alonso endale või mitte, siis Bayerni poolt. Ja toimus ka mäng siis reede õhtul, kus Dortmundi Borussia sai siis uuesti ree peale tagasi, et kui eelmine voor oli siin Heidenheimiga 0-0 viik, et Freiburgi võideti kodus 3-0. Ja noh, ütleme nii, et marsitakse vaikselt ikka sinna meistrite liiga koha kindlustamise suunas, et ootamatult on sellest mõnast üle saanud ka Stuttgart, kes on kogu liiga hooaja peale teinud ainult ühe viigi. Et see on nagu muidugi hea saak, aga see Bundesliga ikka jätkab sellest heade tulemustega. Augsburg tegi Leipziga 2-2 viigi. Et ei tea, müstiline liiga. Ja et Leipzigi mäng saab Realile muidugi head. Ja ma siin peame ikkagi need Champions League baarid siin ikkagi saate lõpus uuesti need ära rääkima, kes edasi võivad minna. Et Dortmund ikkagi pärast seda puhkus seal, et kui on see paranalt puhata ja valmistada uueks hooajaks, siis seal ikkagi tundub, et on asjad ainult paremuse poole liikuma seal Dortmund selge hoorit. Nüüd minu hoovud silmis ka on PSV vastu ja samuti Champions League suunanud liikumas on praegu liigas. Ja super. Ei, elu on põnev, Bundesliga on ka põnev. Vaatame, kas siis Harry Kane suudab ka Bundesligat vältida. Aga lähme siis ära siis Itaaliasse. Ja Itaalias toimus ka siis... Mina ütleks kaks väga suurt mängu. Esiteks siis Inter ja Rooma. Tõsi, mängu võitis küll Inter 4-2, aga Rooma jätud üldse halva muljet minu jaoks. Et kui suudab samasuguse kirega panna selle satsi kogu aeg mängima, siis see Rooma võib veel täitsa asja võib sellest Roomas saada. Ja Rooma isegi esimene poolaeg või isegi pigem domineeriski ja no teise poole algus läks natuke nahka seal ja riietusruumist tundub, et ei tulnud kõige paremini välja, et seal Inzaghi luges korralikult sõnab peale, et Rooma liigub ka üles poole pigem, et isegi kui see mäng kaotati, siis ma arvan, et tuleb võtta need just plusspunktid, mis seal mängust selle tuli. Milline kontrast on Mourinho aegse ja De Rossi Rooma vahel? Üks tiim, kes tahab mängida ja üks tiim, kes nagu mängib nii palju, kui vanab mängida. No? Nagu ei, ikka see De Rossi tahab mängida. Mm-hmm. Seda on nagu näha. De Rossi on ise kõenud, et tema nii-öelda jalgpallinine isa on siis Luciano Spalletti, kelle käel ta ju pikalt seal mängis, kui 3 aastat järjest said teise koha või midagi sellist. Et seda ka mängupildis näha ja kui otsustava või tähtsa rolli on tiimis võtnud Pellegrini, kes on siin järjest De Rossi käel küll olnud väravad, küll olnud sööte, Interi vastu ka keskväljal, no täielik loom. Ja siit Rooma annabki ainult üles mäkke minna. Et see... Aga ärme unustage, et vaata, De Rossi on noortreener, et seal võib ka tulla mingid selliseid ärakukkumusi, et ta ei ole kõike kogenud, et kui sa ikkagi üks päev treenid seal mingi Georgi Dunjoffi ja siis järgmine päev lähed sinna El Sharavi ja Pellegrini treenimas, siis on ikkagi teine asi. Ei muidugi suur vahe, aga Itaalias on seis ikkagi väga põnev alates selle eeldas kohast, et Roomal on ikkagi jätkuvalt lootus ka Champions League seal kinni endale püüda, aga no
see oa ikkagi, no ma ei tea, igal pool praegu Euroopas on ikkagi väga äge, et ma Prantsusmaa tahaksin välja võibolla veidi jätta, et seal asjad ikkagi on selged, aga igal pool mujal on ikkagi väga, väga põne selle aasta. Ja Atalanta eest tegi jälle te kedale need skoori. Jälle. Et ta ju tegelikult AC Milanist on ju lainuga Atalantas, aga Atalantal on õigust ära osta, kes mingi 30 miljoniga või midagi sellist. Aga Atalanta on vist juba öelnud ka, et seda on kasutavad sellepärast, et kui ta nii jätkab, et siis on jälle saab suvel 80 miljonit, kui sa müüd Manchester United. Just, et see Kettelari roll sinna tippuründesse on ikkagi valatult sobinud, et kui ta Milanil peaks tagasi minema, aga ta ei saaks tippuründes mängida, ma ei usu. No seal on Giroud ja sellised vanamaid ees juba. Et seal ja Jovic ja värgid, et ma ei usu ka, et ta sinna Milanil peaks tagasi tahtmise, et tal Atalantas asjad sujuvad, linn on ilus ja seal ikkagi asjad lähevad kenasti ikkagi suure treeneri käel. Ja kui öelda enamik inimestele, et millega neile seostub Bergamo, siis ongi Atalantaga ja oli ka ju korona ajal Bergamo üks neid kolde kohti seal, et oligi ju Atalanta meistrite liiga mäng. Mm-hmm. Mingi Hispaania klubiga oli ja siis sealt levis see tugevalt Hispaanias edasi, sest toimus mäng selle, siis no, kõik oli seal koos ja läks viirus ka Hispaaniasse. Siis nad mängisid ka vist kusagi mujal pinnal ka veel. Võis olla, jah. Aga no, sükki ajalooline mälu meil siin saates eksisteerib, aga eile lõi väravaga siis AC Milanil Theo Hernandez. Ja Theo Hernandez, kui ma olen panin kaitse, keegi kirjutas meil seal, kas sina Germa või Kervin või? Mina seda ei olnud. Ma olen panin vasakaitse minu jaoks ei ole, aga ta on väga, väga hea. Ta on väga hea. Sina ütlesid, et ta ei ole nii, nii hea. Ja ma ütlesin, et minu jaoks ta ei ole nagu maailmatasemel. Kas te ei ole maailmasel osakaitse? Ei, nagu eliit. Aga kes on A-klassi kaitse? Kes on eliitid siis? Minu jaoks, kes on eliit? No Grimaldo hetkel. Grimaldo on hetkel eliit. Aga see on ju vormi põhine. Aga Theo on ju, aga Theo on ikkagi nagu... Minu jaoks ta on stabiilne. Ta ikkagi on A-klassi osakaitse, pole midagi öelda minu jaoks. Ta on maailmas. Kui see olis, mina leian isegi, et... Theo Hernandez oleks veel kõige suurepärasem oleks veel selles nii-öelda Xabi Alonso süsteemis. Oi, et sinna sooviks, jah. Just nagu, kuna mina olen rohkem näinud selle nii-öelda neljase liini vasakpoolse kaitsene, siis tihti kärisibki selle pealt, et ta läheb kette ära ja tegi tema taha see ruum. Mm-hmm. Et võibolla seal tahaks sükkest natuke disiplineeritumad kaitset näha või teissugus süsteemi, aga nagu tema füüsilised eeldused on ikka nagu meeletud ja noh, halb mängida ei ole. Ma nüüd ütle, et oma positsioonil maailma parim on, aga no, eks see ongi sõike väga vormis sõltuv teema ka. Aga siis ütlegi mulle, kes on temas paremas kaitsed. Kui sa julged selle väita, et ta ei ole nii, nii hea, siis ma tahan teada, kes on teo rannas praegu paremas kaitsed. Inglismalt. Kelle sa võtad Inglismalt? Siin tšekku. Ei vaad, see kõik sõltub, kuidas sa tahad, et sinu tiim mängiks. Mhm. Ja ma saan aru, et wingbacki nad oleks võibolla maailma parim, on ju? Ja võibolla täitsa, jah. Ja see ongi, kas sa mängid seal 4-3-3, 4-2-3 ühte, mängid Pepi moodi neljaga taga, et kes või need äärekaitsed tulevad sul, kes poolikuteks hoopis, on ju. Sellest on... Ühesõnaga neid mängijad me ei saa sult. Ah? Ühesõnaga neid mängijad me ei saa sult, kes on paremad kui Theo Hernandez peab. Oi, väga palju saab, väga palju saab. Aleksandr Sinchenko. Siis Alex Grimaldo ja siis juba, no vaat, seal ongi süsteemi vahe, et vaata, noh, minu mõelest, et no, DiMarco on ka, Federico DiMarco muidugi. Vasakul, super. Ja noh, Grimaldo ka, aga noh, nad ei mängi päris seda positsiooni niimoodi. Theo peab mängima tegelikult palju kaitsevat. DiMarco ja siis Grimaldo. See on arusaadav. Sama rolli mängivad Theo ja Zinchenko siis. Kui Zinchenko võib ka keskele minna, aga Theo on see kõige nii-öelda labase vasakaitse rolli antud. Ta on robust, on sükki nagu, ta on loodusjõud. Aga ta nagu Darwin Nunes, kes teeb kaost. Ta on ka sükki, ma vahepeal olen mõelnud, et äkki Theo Hernandez on sükki parim positsioon, oleks isegi number 8 nagu. Ründe all mängida. Ei, number 8, see box to box, et ta on lihtsalt sükka nagu, ta füüsiliselt võimas nagu, et ta suudab seda palli vedada väga hästi, jõuab hiljem sinna kasti kohale nagu, et ei, huvitav on vahepeal niimoodi, et mõeldud, mis oleks
selle mängi teine positsioon. Mis oleks kui, ja. Ja, ja. Et no, kõik teeme, mis oleks, kui tädil oleks. Just, just. Oh. Aga jah, Teo Hernandez nii palju temast. Aga kui me vaatame seda Itaalia tabeli seisu, siis nagu sa ütlesid, et Roomal veel nagu uksed lahti. Rooma taga kohe on Fiorentina, kellelt siis Fiorentina laenas Roomat Andrea Belotti, kes oli see Mourinho nõutud suurepalgaline ründaja, kes tasuta toodi Torinost. Pelotti oli kohe nüüd Fiorentinast värava. Fiorentina lõpetas oma nelja mängulise võiduta seeria. Võitis seal 5-1. Nii et mäng käib. Aga Napoli, kellel Walter Mazzarri on treener. No. On ta siis treener? No hetkel veel on. Hetkel veel on. Aga jah, ka ei istu. Et, keda siin süüdistada ongi vist tegelikult De Laurentiis? No, ta ikkagi on jätnud küll endale sellise märgi küll, et kedagi muud väga raske seal süüdistada on, et seal võib olla treeneriga paras paar, ma ei tea, aga lihtsalt minu meelest tuleb ikkagi mega äge Champions League paar Barcelona ja Napoli vahel, et mõlemad võistkonnad valitsevad meistrit, lähevad seal vastamisi ja täielikud ämbrid sel vahel, nii et see tuleb ikkagi siuke korralik huumor kuubis paar. Õhtuste õhtu, jah. Ja, et kes seal endast ebaõnne võistkondades siis paremini välja tuleb. Jaa. Aga lähme siit edasi. Lähme siis Inglismaale, kus üllatus mängitakse ka jalgpalli. Ja see nädala vahetus meil toimusid siis seal, no, mis oli suurim mäng, mis oli tähtsam mäng. Ma ei saa ikkagi üle West Ham Arsenal. 6-0. 6-0 võõrsil. Ma võin selle mängu... Kui Gareth Southgate läks seda mängu vaatama, et vaadata, kes Rice'i kõrval seal keskpeljal võiks olla, et kas Ward Prowse või Calvin Phillips, siis vaatas, et kui võib-olla paneksin Harry Kane'i juurde tippu veel mehe, et kui Rice jääb hakkama. Et hea, et see, mul on selle hea lugu. Vaatasin mängu, ma teadsin, et mul on õhtul vaja kommenteeri minna, et ma teen Gary Kuinaku. Oli 30 minutit, siis ma vaatasin, no, ei jaksa vaadata. Panigi silma kinni ja ärkasin mingi 60 minutit ülesse ja vaatasin, mis toimub. Täiesti kosmaar. Arsenal lihtsalt on peksnud selle West Hami puuri puruks. Hakkasin järgi vaatama, mõtlesin, mis seal toimus, siis nii hullu. Ja tõesti, no, penalti oli kõik õige. Saler Ulukorra kasti, Gabriel oli värava, Saliba oli värava. Et Arsenal ikkagi on hea soos, pole midagi öelda praegu. Arsenal on Premier League senim standarditest väravõidlenud meeskond. Ja noh, ütleme nii, et kohati, eks see mäng oli ka natuke siuke, et noh, mis juba kui läks, siis läks nagu. Et võib-olla neid sellest oleks veid 1-0 võtta, aga need 5 väravat oleks veel siin hooaja peal ära jaotud kuskile muudele mängudesse, kus rohkem vaja oleks. Et ma arvan, liialt palju sellest nagu ka järeldada tegelikult ei saa. Lihtsalt tore on vahepeal, kui Arsenal ka väravaid lööb. Ja. No see, Declan Rice'i värav oli ka ikkagi no, väga mingi sooritus, et läks sööt välja, siis juba vaatad, et kes seda palli lööma läheb seal. Mees polnud kaadeski isegi veel ja siis järsku virutab ja ka välja krutti pall sinna ja siis ei täistanud ka, et selle eest ka muidugi mütsma Rice'i ees, et väga soliidne Inglise mängupallur pole nii öelda. City Everton mäng oli ka, kus ikka lootsus, et Everton teeb seda tüüpilist Evertoni, et hoiab ja kuidagi saab selle viigi kätte, aga nagu kahjuks niimoodi ei läinud. No, ma ei hakka siin ütlema, et ma City... Pooltulid või? Ei, mitte kunagi. Nii, ma tõesti ei tea. Ma arvan, üks minu elu suurimaid dilemma oli, kui City ja PSG mängisid Champions League finaalis. Ja ma tean, et City võitis. City PSG finaal. Ei, City... Bayern PSG oli kunagi ja City mängis... Ei, kelle vastu nüüd City võitis? City nüüd võitis finaali. Jah. Milano Interi. Jah, oota siis... Chelsea võitis... Cityt. Oota, kus ma see PSG tuli? PSG mängis Bayerniga finaalis. Oota, siis ma olin Bayerni poolt, kui mängisid Chelsea City. Siis ma teadsin, et... Ma tean, et Havertz oli värava, ma isegi vaadan mängu. Sellepärast, et nagu, ei huvita. Ja nüüd ma olin siis Interi poolt. Ja seda finaali ma vaatsin. Aga mõtlesin just seda City-Chelsea finaali. Ma ei tea, miks mul PSG tuli. Aga nagu, ma isegi vaadan seda. Ma isegi ei vaadas. Nii kohutav, jah. Mis ma vaatan? No, ma ei mulle, kui neutraalsele vaatele väga meeldis, et sellisele võitis pigem. Aga nüüd City praegu, no Erling Haaland, no
sai seal väikse vaidluse ka igal pool üles võtta sotsiaalmeedias, et no kas on Erling Haaland maailma parim ründaja? Jah, tal on see, et on vigastusega kipus, aga eelmine hooaeg ta oli parim ründaja, ta oli parim mängijalt teises valikus. Ta ei sõlja taha Lionel Messile, kellele anti veel 2 aastat hiljem MM-i eest. Karikas, et Haaland eelmise aasta parim mängija võib öelda küll välja minu poolt, et aga no seal ikkagi võistkonna pääses ta välja, et see esimene värav nõrgema jalaga siuke kuul lihtsalt Pickfordile kõrvade vahel, et see pole midagi teha. Ja see teine pall värav, kus teeb ründale selle söödu ette pani ja seal Haaland lihtsalt jõuga Brentfordi ära lükkas ja taha nurka virutas. See on klassiga ründaja. Ei, ta on nagu, ta läheb palju väravaid. No, kui sa mõtled ründaja peale, siis Haaland on see, kes sa tahad. 190 cm plus pikk. Kiire nagu tiiger. 90 plus sentimeetrit pikk mängi, kes ei ole õhus väga hea. No ta lööb peaga ära, kui on vaja. No jah, siis kui tal keegi sega. Aga ei, ta on nii kiire jõudne. Ma näen, et ta võiks nagu parem olla. Mulle võib-olla see, et mulle nagu meeldivad võib-olla natuke teise stiiliga ründajad. Ja siis mulle väga võist Luis Suarez, kui ta mängis Barcelonas ja mulle oleks tema väga meeldis. Tema nagu... Tema oli minust suurepärane ründaja. Ma saan aga sarnan Lautaro Martinezile, kes sulle ei ole. Jah, aga nagu vaata minu mõnest, Haaland paneb lihtsalt palju võrku. Aga palju on sellised ründajad, kes panevadki palju võrku? Ma tahan midagi enam, ma tahan nagu mingit sellist jalgpallist ilu. Täpselt, ma ei taha lihtsalt seda, et statistikast ta on kõva venst, oli 46 väravat, millest 45 oli täppinid ja üks oli penaltine. Aga mõni ütleb, et see teine värav oli ka täppin ja see esimene oli ka täppin. Aga pane sealt see pall siis 10 pealt sisse. Pane see, jookse sealt ründest ära, lükka see vend minema ja pane see alla nurka. Kule. See on väga raske kõik. Mu noor sõber. Mina ikkagi kasvasin ajal, kus toa seide peal oli suure plakat kahest ründajast. Kui väike olin. Kes need olid? Ronaldo, Brasiilia. Muidugi. Ja teine? Seda on mõeldki raske mõelda. Dennis Bergkamp. Ja kui ma kunagi neid mängid ikkagi olen näinud, üles kasvan neid kui nemad olid minu iidolid, siis nagu mitte kunagi. See on mingit võimaluski, et ma hakkaksin Haalandit pidama võrrataks ründajaks, sellepärast, et nagu ma hindan võibolla teisi asju. Ta on väga hea ründaja. Ta on nagu punkt seal i-tähe peal, kui sul on kõik olemas, et siin tähe oleks olemas. Väga rasvalt. Et sul peabki olema seal Rodrid ja sul peavad olema De Brüned ja Bernardo Silvad, kes sulle Foden, kes panevad sulle i-tähe joonistavad, et sulle valmis, et sina saad selle punkti panna. Ja sa teedki 5 puudet mängust, milles, nagu ma ei tea, 4 on peale löögid ja 2 on väravad. Aga see kunstnik nagu Ronaldo või Bergkamp, kes võtab nagu i-tähe algus seal palli, hakkab joonistama, läheb, teeb üks, kaks, avanemine, tempo muutus, vahetus, löök, taha posti, ette posti, chip, üks kõik mis, no alad ei ole siuke ründaja. Et ma olen siuke ikkagi teatud mingis mõttes ikkagi romantik. Ei, ma olen täitsa nõus, et ma tean, ma olen päris kindel, et see jutuks täiesti teine, kui Erling Haaland oleks Londoni asemel ründaja. Ja oli seda juttu, kuidas me kuuleks siigi nädalas, et Haaland on kõige parem. No kuule, ma arvan, et ma isegi ei räägi, et Gabriel Jesus oleks maailma parim ründaja. Ma isegi ei räägi sest, et Saka oleks Premier League parim mängija. Aga lihtsalt see Haaland on ta liigub sinna suunas, mis on Ronaldo Messi, kuigi nad, ma arvan, sinna ei jõua koos Papeega, aga nad on need 2 mängit, kes praegu nende kandadele üritavad jõuda. Jah, eks te Haaland meeletust on nii-öelda Real Madridi Ronaldot, kes nagu oli tippus, oligi, oli ka, et see viimane puude nagu saada. Aga noh, Messi samas oli ikkagi siuke, kes suutis ka teha muud midagi peale viimase puute. Aga nii palju siis Ronaldost ja Messist jälle. Et mina vaatasin veel ka Brighton Tottenhami mängu. Ootsin õige kommentaatoriga, vale kommentaatoriga. Kas meil on õige või vale kommentaator? Ma vale on välismakeel ja õige on ikka meie oma emakeel. Mina vaatasin... Kas seal... Ma vaatasin Viaplayst. See ei ole emakeel. Aga jah, ei, see mäng oli äge. See mäng oli väga äge ja see, mida, kuidas Heung-min Son tuli väljakule tagasi tulek, fännid, seal oli nii palju Aasiast tulnud fänne seda mängu vaatama, et ma ei tea, kas nad tulid otse sealt Aasia turneelt Soniga kõik sama lennukiga kaasa, ma ei oska öelda, aga nii palju oli fänne seal ja siis kui Son tuli väljakule, kuidas ta mängis seal ja 90 minutil selle söödu pani Brennan Johnsonile ja
mul tulid endal ka külmavärinud peale, et see oli jõhker. Mul Tottenhamiga null suhet, aga lihtsalt see emotsioon, mis ma sellest mängust sain ja mis ma sinna anda sain, sellest, no see oli nii äge, see oli väga äge emotsioon. Ja ütleme nii, et ma arvan, et peale Kloppi siis on sõike Angenga sõike number 2 box office treener. Mm-hmm. Et tema pressikad, et on sõike nagu elurem, sõike positiivne. Mm-hmm. Tegelen, et see juba paneb nagu Spursile natuke kaasa elama, pluss siis see, kuidas nad mängivad. Aga saad Spursile reaalselt kaasa elada? Ei, nagu ei. Kui ma olen meeldinud vaadata, et ta mängis, et on ilus vaadata, et huvitav vaadata, kui nad ära lõvas, ma olen nagu, miks nagu? Oli seda nüüd vaja või? Oli seda vaja või? Aga seest väga rõõmustasin Brightoni ära või? Aga no see, kui Postecoglou vaata seal tõi veel välja ka, et eelmine mäng oli väga valus. Väga valus, et nad Evertonile selle mängisid viiki viimalt. Ja kui magus see nüüd omakorda oli, et nad ise nüüd seal samas rollis olid ja lõid selle võidu ära, et vaata, kui imeline mäng on jalgpall ja kuidas asjad võivad muutuda. Aston Villa, Manchester United mäng oli eile. Hoolund läheb ära või? Ja lõpus lõi ikkagi ka, võib öelda vist, et Den Haagi töökoha pääst ja tiki taka Scott. Et ma ei tea, mulle United ei meeldi. Sulle ei meeldi. Ma tean, ma olen juba sellises vanuses, aga nagu, mulle meeldib Scott McTominay. Ei, ta on nagu tahtmist, ta on nagu, õige sotlane, õige soti mängija. Soti eest ta lööb ju neid ära, vaid paneb nüüd manus ära, vaid et ja minu mõelest see mäng oli üsna korralik, mis ma saame öelda, karma. Douglas Luiz lööb ära või ja see tants seal ära või ja Oranale. Ja siis Manu pani lõpus ära ja siis Rio Ferdinand pani ka seal Twitterisse jautsu veel, et noh, et mis sul viga oli, et juhtus midagi, et seal ikkagi päris korralikult need lained tekitas, et Manule, jah, kerge karma võit oli see Manule aasta millal siis. Ja ma ei tea, kui nagu seda tabelit vaadata ka, siis United on ja siin on võtnud 3 võitu järjest. Ja ma lihtsalt küsin, et me räägime siin Kobe Manust ja asjadest ja Casemiro. Nii. Kas on juhus, et Casemiro on tagasi ja United võtab neid võite? No mina tahaks muidugi öelda, et jah, Casemiro on mentaliteelselt, ma arvan, noh, tema mentaliteet on eliit. See on see, mis ta Real Madridis oli, neid ei ole paljudel, kui me nüüd päris ausad oleme. Et talli Casemiro näiteks ei saa olla sama võitamentaliteet, mis on Enzo Fernandesel, kes tuli Argentiinaga muidugi maailmameistriks, aga kui me võrdame neid kahte mängit, kes mängid sama rolli, siis Casemiro on lihtsalt nii palju üle. Et võib-olla oskused on nagu kehvemad nüüd, aga lihtsalt see, kuidas ta oma võistkonna toetab, muus on see riietusruumis mängus sees, et me oleme näinud neid, kuidas räägiti, et mees läks raha pärast sinna mida kõike muud, aga tegelikult... No, ega ta vastutama oleks kindlasti. Ei, no, muidugi, et raha käib asjaga juhul käsas ja boonus muidugi kulub marjaks ära, aga see, kuidas mees on korra viga saanud, siis ta on see väljaku ära, taab koha tagasi väljakule saada, et Casemiro kindlasti on väga, no, päris trummi jääs võib-olla ole, aga trump kunn on olemas enagil. Ja, et mina ikkagi, jah, hetkel mul on sõike tunne, et nii-öelda, et Tottenhami suurimaks ohustajaks neljandale kohale kerkib United, mitte Aston Villa. Elame näeme, aga United kuidagi natuke on seda nii-öelda positiivsus seal ka, et Hoylund on lööma hakkanud. Andrew Pingin, Carracho mängib hästi. Casemiro on tagasi, Casemiroga koos mängimine annab Brunole rohkem sellist vabadust. Kui see sellise turvamees seal taga on, et siis see on alati nagu parem. Ja, et Villa oli ikkagi väga kehv nädal, kui me võtame ette, et kaotasid kodus Londoni Chelsea'le FA Cupis ja nüüd kaotasid siis Manule ka veel teist mängu järjest, et mõlemad korral Villa alla ei Manule. Manu tõesti, no vaatame kui oli jõud, et ma siin ka ikkagi korra valansin Den Haag ära, aga seal mängus nad selle suurepärase comeback just tegidki Aston Villa vastu, et no, vaatame, panevad päris hästi, et ma arvan, Champions League koht võib olla küll neile täitsa sobiks, aga ma arvan, et Tottenham ikka koja pärase neljanda koha. Lugesin just mingi aeg tagasi. Ma ei mäleta enam kust, aga et Sir Jim Ratcliffe sai Unitedi nende treenerite ja või staffiga kokku klubi personaliga. Ja siis kuidas ikka Glazerite ajal kogu see United asjal lagun endale mäem, et ei remondita ja tähtis on ikka see, mis see kasumi number on, et mitte see, kas sa võidad, aga siis Ratcliffe oli oma kõnes öelnud, et meie eesmärk on ikka võita.
nüüd mitte kasumit teenida ja investeerib väidetavalt siis 250 miljonit eurot infrasse, et võibolla saab Old Traffordi katus korda, võibolla saab võibolla parandatakse basseini põhi ära, võibolla tuleb mingi uus jõusa. Uued kokkad äkki, mida ja, on alla saanud. Elame näeme, aga ma arvan, et sellised pisi asjad, ma arvan, mängivad ikkagi rolli. Ibrahimovic rääkis ka mingis intervjuus, et võttis mahla sealt umbes klubi külmikust, siis tuli arve umbes enam vähem, et 2 eurot. Nagu. Et siis, mis asjad teete nalja jääb? Ta vist rääkis, et selle sama, selle Piers Morganiga nii Ronaldo kui Ibrahimovic tolle intervjuus. Ja mõlemad ikkagi päris korralikult seda Manchesteri maha tegid, et kui Ronaldo rääkis, et pole 15-20 aastat toimunud mitte ühtegi muudatust. Ja. Sul on samad kokad, sul on sama see ädine bassein, siis mis on igal pool mujal Inglismaal, et kas mingi võtad pornemoodi, kellel ka asjad ainult üles poole liiguvad. Ja see Championshipi klubi Leicester. Ja just. Et... ehitas endale uue treeningkeskuse, enne kui nad välja langest. Et, see näitab, kui on juba treeningkeskus, sul ikkagi ei mängi. Aga nii on. Aga lähme siit edasi. Ja lähemegi tegelikult meistrite liiga juurde. Sellel nädalal siis meistrite liigat taas mängitakse. Ja no Germo, kelle poolt oled? Teeme nüüd selle quickfire küsitluse. Et nüüd meil on siis Kopenhagen City täna, kes võidab. Ja no võidab City. Olgem realistid, aga ei noh, kommentaatorina ju peaks ikkagi neutraalne olema, aga noh, ei mängi kuidagi välja, et City ei ole päris United, keda saab taalis võita, et aga noh, väike muinas jutt äkki juhtub. Ja, Leipzig, Madrid. No Real on haavatav, kui ma mõtlen nagu ikkagi, et no ma ei julge välja, et ma olen Madridi Reali suur fänn. Real on veidi haavatav just oma kaitsevägete tõttu, aga kuna siin Reepu Leipzig pole ka minust liiga veene olnud, siis Real äkki võtab minimaalse võidu ja Realile tegelikult sobib viik ka selles kohtumises, kui me nüüd ikkagi mõtleme, et minimaalne kaotus, no ei taha Realile kaotus seal ennustada, et aga kui mängib viiki, siis Real ikkagi kindlalt edasi läheb. Laas ja Bayern. No korralik ikkagi, ma arvan, jalgpalli romantikute lemmik see paar võiks olla, aga kuna siin Rooma Laatsi pole ka midagi nüüd nii erilist ja noh, Mirkei Bayern seda rääkisime, siis noh, Bayern peaks ikkagi minu meelest minema. Oota, aga miks ma üna end praegu siin kirjeldada? Ma ei tea, ma hakkasin küsima. äkki ütled ka oma sõna sekka, nii City Kopenhageni kohta Real. Ei, ma olen Kopenhageni poolt, ma arvan, City võidab Leipzig Real, ma arvan, tuleb väga tasavägine Saksamaal. Õnneks Leipzigil pole päris sellised fänne. ma arvan, kas Kvik või Leipzigi võiti isegi pigem. Laas ja Bayern, ma arvan, sellest võib hea mäng tulla. Aga see Sarri Laas ja minust kõigutab natuke liiga aeglaselt palli. Et see peaks kiiremini, et seda Bayerni need avaldused välja tuua. Et ma arvan, et see sobib lihtsalt Bayernile, kes istub mingit Sarri meeskond kõigutab Laas ja siis ja kaotab palli ja siis saavad kõik need ässad jooksma, nagu mõtlen see Bayern koht, seal on rohkem sprinterid kui jalgpallurid. No see on lihtsalt see, et ma arvan, et võibolla nad isegi Roomas kaotavad, aga no, seda ma väga ei usu. Aga siis oli jäänud sellised teaks asjad, sondid selgeks, nagu need asjad Bayernil käivad. Aga PSG, Real Sociedad? Kuna see väeg on ikkagi praegu Pariisis esimene ikkagi, siis või oota. Ja ikkagi PSG kodus oli see esimene. Siis no juhu see PSG ikka võidab, aga no paskimal läheb asi väga põnevaks igal juhul. Et, lihtsalt kui PSG paneb mingi 4 tükki ära, siis vaevalt juhtub see kasi nagu juhtus Camp Nou, et aga jah, PSG ma arvan kile vapeed kasi nüüd hoiti nädala vahetsel, et nüüd kolapel ju see vapee hakkab lammutama jälle. Jah, mina arvan ka, et tegelikult PSG oma mootori päris hästi nagu mängima saanud, et nüüd tahavad seal kõvasti nagu näidata, et ennustaks sellest PSG-st edasi minekut isegi kohe ära. Ma muidugi reaalisuse taadi poolt, et Real on väga lahe klubi, aga ma arvan, et see ikkagi Luis Enriquel on palju aega olnud, et see asi kuradi käima saada. Vot. Aga võibolla veel põrutavatest uudistest, siis kui me tegime siin paar episoodi tagasi rääkisime, oi, mis ta nimi nüüd oli? Seferin. Aleksandr Seferin. Jah, et kandideerib uuesti UEFA presidendiks, siis nüüd ta ikkagi tuli välja uudisega, et ei, ta ei kandideeri ja kõik need naljavennad, et nad võivad raha maha istud, et see pole sellepärast, et Boban tema vastusel protestis ja et Inglise FA ütles, et nemad ei toeta seda, vaid et läheb aega võtta selleks, et perega olla.
Ja päris hea põhjus seal veel toodeti. See oli ikkagi Inglismaa alaliidud ja värgid ikkagi ju... Läksid väga-väga. ...kaevama selle peale, et isegi seal nii kohtusse ju UEFA, kuna tahtsid minna sellega seal, et ikkagi päris pahadeks said ja siis Seferin... Mis näitab tegelikult ikkagi Inglismaa alaliidu väga-väga suur... Näitab võim. Seda ja võimu just, et... Et ma arvan, et eks varsti ole ka UEFA president jälle keegi sealt... Mitte väikeriigist, aga ma arvan, suured riigid hakkavad rohkem otsustama. Ei tea, kui hea või halb see meile on. Selles suhtes olen meie jalgpallijuhi Aivar Poolakuga nõus, et tegelikult meie jaoks ikkagi on ju hea, kui kogu aeg need nii-öelda maksed kohalikele alaliitudele suurenevad. Et meie ökosüsteemile on need Euroopa rahad ju väga vajalikud. Ma isegi kujut ette, mis saaks Eesti jalgpallist, kui UEFA-s tuleks järgmine aasta 0 eurot ja üle järgmine aasta 0 eurot. Siin on makrut. See on, ma arvan, väga lihtne. Et siin ei olegi midagi muud, et kui Flora... Pai Premium Liiga. Rahva Liiga. Here we go. Jah. Levadia järgmised 10 aastat võidab. Paide ka midagi. Ei, no see eks ikkagi väga suur leek. Olema osalt, kui 400 000 eurot sul jääb tulemata. Ma ei tea, kuidas... Ta mängidki noortega. Aga mõtle, kui sul näiteks jääb palk tulemata aasta aega, kus ei elagi ju. Lihtsalt ei elagi enam. Nagu ütleb Maarja Trompis, tuleb tootale tööle minna. No raske oleks see igal juhul, kui UEFA raadeta peaks hakkama saama, aga hea, et see võibolla annab päris palju juurde just nendele väike riikidele, kui Sloveenia sõjaväel on seal asja taga on. Aga no, nüüd vaatame, kuidas näsid edasi minu hakkad. Jah. Ja nüüd selles suhtes hoiame ikkagi terava pilgu Euroopa jalgpalli peal. Meie hakkame täna lõpetama. Minu poolt ilusat päeva. Minu poolt täpselt sama asja.